Веча мича ю? ХӀокка ю. Марша догӀийла, марханаш кхобуш дуй шу? Ойла кхайкхамашка хьовсий вай цкъа. Мархийн баттахь са волчу дуьйла марха даста. Йоккхачу кертахь меттиг хӀора нахера ю. Берзмахкарчу нехан гӀуллакхе хьажаран министр. Марханаш даста тхоьга дуьйла. Борз дада. Алахьара, бахахьара. Цхьаволчун шайн цӀахь даста лара марха. Оцу батта чохь цхьаоза мукъана. Новкъа ма дахьара кхечун. АстагӀ-уьстагӀ. ЦӀечун и кхайкхамаш. Бисмиллахь. Хьалха марха къобалдеш тхо лелачу хенахь, ас ойла а ца йора, и бохург хӀун ду, марха къобал. Ӏамал. Къобал. И бохург хӀун ду? Юха кхечча, наха марха къобалдойла олуш, хьайга ойла хаьа хьуна, ахь уьш кхаьбна дера. Хьо цу юкъахь хилча хазахета? Де дика хила, ЦӀазам, сан деге, нене маршалла. Суна уьш чӀогӀа дукха беза. Далла езийла, Тина. Хаза цӀе. Маршалла ду хьан деге, нене. Царна хьо езам кхин ду. Кху баттахь Къуръан дешар кхин мелехь ду бахар дац. Ахь дуьйцуш долу хӀора элпах хьуна ял хуьлуш ю. Ахь хӀокху ешачу хенахь, иштта ма-ярра дӀа муха йогӀуьйтур ю хан? ХӀора дийнахь деша, мел деши. Де дика хила, суна деша ца хаьа Къуръан, амма лаам лара и деша Ӏама, хала дуй те? Марша йогӀийла, хаза цӀе йолу Раян. Цуьнгал ма кхелахь. Хьо цецъяр юкъа ма сиха Ӏемар дай и деша, Дала мукъалахь. Вай и Ӏамо дуьйладелча Дала атта дой. Ас бакъал боху, мел сиха Ӏеми. Хьуьжаре дӀаязйинера сан дидис. Сан хеннара, соьл жимий, баккхий, массо а бара цигахь. Деша Ӏамар совнах, язъе Ӏемар, Ӏарбан йозаца. Ассаламу Ӏалайкум, марха къобалдечун, бӀаьрш даьлча хьаоьций аша? Ва Ӏалайкум ассалам. Марша вогӀийла, Мушу. Елларг хьаоьцу-кх, нехан сагӀа хир ма дуй, амма дацара цкъа а хӀума еха ма еха аьлла. Шайна лахь елларг хьаэца, Дала сагӀа йойла ала. Ас цхьа ши дош ала мегий? Да, ала дера. Мархин бутт шара чохь уггаре а хаза хан ю. Делан къинхетам бу шуна вай уьш кхаба а, цхьаьна дӀахӀиттина таравихь ламазаш дан аьтто хиларна. Ялсаманин неӀарш дӀа а йоьллуш, жоьжахатин неӀарш дӀачӀогӀа бутт бу и. ДоӀанаш делаш вай хала бохку вежарий, йижарий паргӀатбаха алий. Дала гӀо дойла царна, некъах, зӀенах, дуьнен чохь болчеран гӀоьнах хадболчу. Дала вай доӀанаш, марханаш къобалдойла. Амин. СагӀина хӀума луш хилалаш, йоьхуш ма хилалаш. Ӏадика йойла шу. Ӏаш дуй шу, марха хӀунда кхобу, яа мегаш ца хилча? Марша вогӀийла, Ӏийса. Шу дади берзалой хьовсуш да дац? Нана, марха хӀунда кхобу, яа мегаш ца хилча? Дала кхаба аьлла дера. Дала дика хӀума де боху, вон хӀума Ӏаддита боху. ТӀаккха вайга марха кхаба аьллехь, и вайн дика ду шуна. Бакъдолуш кхин цхьа хӀума ала деза. ХӀокху баттахь кхечу хенахьчул дика лела хьажа веза. Цхьанне дог ца етош, вон дош ца олуш, эрна хан ца йойуш, дийнахь вижина ца Ӏаш. Дала гӀо дойла вайн цу тӀехь. Борзега хаттар. Борз, ахь дуьйцур ду аьллера, кема муха дина, дицделла Ӏаш ма вац хьо. Марша вогӀийла, Хизар. Борз, диди Итале вахана ву, КӀантонио, Джанхотти, Айзанеза, хьошалгӀа кхайкха. Суна кхайнахь уггаре хаза хӀун хетий? Массо а вовшийн цхьа хаза вистхуьлуш, дика хӀума олуш, гӀо деш. Вуьшта массо а цхьа сиха волуш хуьлу-кх. Де дика хила, ЦӀазам, сан нанас хьуьжаре дӀаязйина со, нийса хӀинца цхьа блог гина. Цецъелла Ӏаш яра, хьалхе дага хӀунда ца деана шен бохуш. Марша йогӀийла, Линда, Дала беркате дойла хьан дешар, Дала мукъалахь. Кеста хьуна Ӏемар ду, хьох масал хила, кхечо Ӏамор ду. Диканаш, тоуьйту вай цу тӀехь, юха гур ду вай, Дала мукъалахь. Язош хила, да ма да. Марханаш Дала къобалдойла, марша Ӏайла.